Саха сылгыта барахсан саха киһитин миинэр миҥэтэ, үҥэр таҥарата. Ат сүүрдүүтэ оччоттон баччааҥҥа диэри саха дьонун кутун тутар спорт биир көрүҥэ. Элбэх сүгүрүйээччилээх ат сүүрдүү быйылгы сезонун сабыллыыта Саха сирин судаарыстыбаннаһын күнүгэр түбэстэ. Сезону сабар бүтэһик сүүрүү Тыа хаһаайыстыбатын академиятын ипподромугар буолар. 3200, 2400, 1600, 1200 уонна 1000 миэтэрэлэргэ хамаанданан сүүрүү буолуоҕа. Биирдиилээн бэйэлэрэ 1000 уонна 1400 миэтэрэлэргэ күөн көрсүөхтэрэ. Оттон республикабыт бүгүҥҥү сүдү бырааһынньыгын бирииһэ 2400 миэтэрэҕэ турар. Бу дистанцияҕа уонна маны таһынан тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ туруорар кубогар эдэр, саҥа аттар илин-кэлин түсүһүөхтэрэ. Саха сиригэр кэлии аттары уһуйуу, сүүрдүү кэлин кэҥээн, элбээн иһэр. Ону кытары саха сылгыларын эмиэ. Благовещенскай куораттан тустаан кэлбит дьону кытары Николай Громов ат сүүрдүүтүн тула илэ-хоро кэпсэтэ туралларын көрүстүбүт. Былырыыҥҥы кубок кыайыылааҕа быйылгы үрдүк таһымнаах күрэххэ бэлэм туруктаахпын диир. 2 метраҕа Мизикин диэн аттаахпын. Онтукабын боруобалаан көрөөрүбүн. Үһүктээри кэтэһэллэбит. Икки аҥаар буоларын кэтэһэллэбит. Хайдах буолар? Бүгүҥҥү күн киэһэ маты киэһэ барыта баһаарыллар. Ат сүүрдүүтэ көрөөччүлэр эрэ саататыыга туһуламмакка, хоһуун сылгыһыттары чиэстээһиҥҥэ, кэлии боруодалары уһуйууга, саха сылгытын ууһатыыга, элбэтиигэ улахан төһүү күүс буолар. Ат сүүрдүүтүн кэрэхсээччилэр бүгүн Тыа хаһаайыстыбатын академиятын ипподромугар сезону сабар бүтэһик сүүрүүнү кэлэҥҥит көрүн, кэрэхсээн, дуоһуйа сынньаныҥ!